Hello, good morning. Welcome back to another video. So, welcome back to WR4U vlog. So today, I have my special program, my special day. But I'm just dropping my sister to her exam hall. So this is my sister. She's hiding on camera. So I'll be dropping her to her college, and I'll get back and I'll just show you the view of the town area. Okay. So etia moi la bhoni ke drop kuribo taila college te. To drop kuri ne ami Jalukie town la area khan na sob apni ke dikhai dibo jaga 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 te na. To etu ase moi la bosti te pra sida jam te town rasta na. To we'll be heading toward town. Tara view sabi, jaga sabi. Alop piche te rasta ahi te bi alop extra olabo banai de na. Etu ase Monday Bazar. So aro ifle jale tu hetan tu tiar la ghor jabo de. Minister la ghor na. Etia pra sabi de town la rasta. Ami khan gari brand new original anile bi na, eneka rasta pra pura bia hoi jai, bia kuri de sabi. Donga tu eneka town mate aro development ke chari bi rasta sabi, eneka off roading pabo town tak. To gari tu kute bhal hobo, kute ba lasting hobo na. Manu bi lasting nahobo, donga pura khai khai na, donga khai khai na. Aro etu upor te kina gari la engine khan lasting hobo na. Apni khan camera te view te kina dikhi ase na najane de. Hoile bi ami khan chola manu khan na jane de. Sabi, dangor dangor pitch ase sabi. Aro upor te thibo. Aro enika ase town rasta. To morom pra government khan ami la gari la tax khan lo ase. Ami khan la safety bi banai bi. Ami bi tai la safety protocol follow kuribo. Khali tax tu loi thakibo, gari laga ki ki la loi thakibo. To apni khan etu ko enika follow rasta bhal na banale kinta ami khan gari public khan jabo na. So public bi cooperate kuribo aro government khan bi morom pra cooperate kuri ne rasta tu bhal banai dibi. Emergency ambulance bi kinta jabo aro manu khan kinta enia rasta follow kuri jabo. Emergency manu bura buri hone bimar hone auto pra loi jabo. Etu tu la personal gari kumi nai. To bishi bhag to bimar samar hospital jale bi auto pra jabo. To morom pra rasta tu enika bhal banai dibi. Bhal banai ne public bi safe hobo. Aro government khan bi at least ami khan la tax loa nisna recover kuribole try kuribi. Town la rasta pura enika skip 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 ase de. Sabi, ede jabo aro age te pitch thakibo, sabi, hole thakibo. Sob enika gari chola manu khan bi safe pra cholaibi, especially two wheeler chola khan. Eneka dum dam na cholaibi. Nijor la safety first loi ne protocol tu sai ne follow kuribi. Gari bhal ase, gari bhal ase koine dikha bat koine na nijor life ke spoil na kuribi, life ke loss na kuribi. So bhoni la college tu etia gushibo left. So etia bhoni la college ase, government high school na, higher secondary. Aro rasta tu morom pra bhal banale bhal. Etia tu off roading ja ase moi de. Every time moi la bhoni ke drop kura tak na, thanda la vibration hoine rasta bia la vibration bishi ahe de. Tai la college te pungchi ase de. So, etu tai la college ase. Rama. Bye bye. Khami no? Breakfast. Eman yummy ase. Etia boini ke drop kurise, drop kurina etia ghor te wapas ja ase moi de. Nothing much, nothing good content, but just randomly na, ene ghor te bohi thaka pra, instead of just staying back at home, doing nothing, just not uploading anything, any videos, so I get bored. So I just uploaded.